Tus dub ntawm no yog nyuj Lis Xyooj, tus liab ntawm no nyuj Hwm Lis na. Tus dub tuaj ib ruam pem tuaj thiab. Khub no thiab seb, khub no mas yog nrau lom zem xwb khub no na. Paj lug xwb ntag. Puas pom qhov zoo saib? Oj yau, txhov kev tes thiab lauj. Oj yau, meej plawg, meej plawg, meej plawg, meej plawg, meej plawg. Tus no ib pliag nrau yuav pom lub sawv daws cia siab tos na. Pom no xoob siab zog ib pliag saib puas nrau cas. Tub nyuag tes deb tsawv tuaj thiab. Kuv ntshis lawm, kuv ntshis lawm. Ntshis os, ntshis os. Kuv ntshis qhov lawm tsis ua cas, mam li rov qab pab pab rau. Nws nrug nws tsis rov qab ua kub mus, nws nrug nws khiav. Tab mas rub rov qab nrau. Yeej tsis tau ntshai tsawv, yeej ntshai tsawv tab tsis tau ntshai kiag ne. Rub tseem rov qab nrau yog rub na. Luag tias txawj tau txawj yog tias kub luv thiab kub ntev mas tus kub luv mus xiam dua. Mus qeeb zog. Tseem nrau tiag, txhawb zog seb mog. Rov qab rub kiag zaum ob rau lawm. Nrau kiag no rau. Ob yau, ob yau. Tus pem nrawm zog lawm. Ob yau, sab xis npleem plaws. Sab laug sab xis. Ob yau. Ob tug ko, tus ko yeej nrau ko yog. Nrau xyuas kub nkaus xwb. Nws tsom, ob yau, kwv loo ib kub. Ob yau. Tawv tiag tiag thiab tus no. Sawv daws caum nyuj xwb. Tuav npias tus no. Tuav npias yog. Neb tuav, nram qab tuav thiab, tuav zom, tuav zom ob. Tuav zom ob na. Tuav zom ob na, koj tuav twg? Ob tug li ib yam ne. Ob tug li ib yam ne. Ib tug hwm. Nyuj saib dhau lawm kuj tau nrov zog tsis muaj hiab xav cas. Xoob siab zog lawm tej zaum yuav tom qab yuav tsis los nrau na. Tej zaum yuav yuav no xwb. Txawm qhov tuaj ib ruam kev deb tuaj thiab ces tej zaum tsis nrau lawm. Tso tus